Tarih 9 Kasım 1922. 1. Türkiye Büyük Millet Meclis kürsüsünde alkışlar yükseliyor. İngiliz işgalcilere karşı yazdığı eserlerle dik duran bir alim Ankara'ya davet edilmişti. Bediüzzaman Said Nursi. Meclis kürsüsünden gaziler için dualar edildi. Resmi törenler yapıldı. Dışarıdan bakıldığında her şey mükemmeldi. Ancak bu görkemli karşılamadan sadece birkaç ay sonra Mustafa Kemal Paşa ile Bediüzzaman karşı karşıya gelecek ve tarih sayfalarına geçecek bir tartışma yaşanacaktı. Peki neydi bu ipleri koparan nokta? Bediüzzaman Rusya'daki esir kampından kaçıp İstanbul'a döndüğünde durmadı. Doğu cephesinde yazdığı Kur'an tefsiri İşaretül İcaz'ı bastırdı. Darül Hikmetil İslamiye üyeliğine seçildi. İstanbul işgal edildiğinde ise İngiliz'in yüzüne tükürün diyerek direnişin simgesi oldu. Ankara hükümeti bu büyük gücün farkındaydı. Fevzi Çakmak ve Van valisi Tahsin Bey'in ısrarlı davetleriyle Bediüzzaman Ankara'ya geldi. Bediüzzaman Ankara'ya geldiğinde zafere koşan bir ordu ve meclis gördü. Ancak onu rahatsız eden bir durum vardı. Kurtuluş mücadelesini veren kadroların bir kısmında dine karşı bir ilgisizlik baş göstermişti. Oysa onun idealinde ilim ve bilim yan yanaydı. Medreselerde ve üniversitelerde din ve fen okutulmalıydı. 19 Ocak 1923'te milletvekillerine hitaben 10 maddelik bir bildiri yayınladı. Onları dini değerlere ve namaza davet ediyordu. Bildiri o kadar etkili oldu ki meclisteki küçük mescit yetersiz kaldı. Vekiller yeniden ibadete yöneldi. İşte bu gelişme yeni devleti inşa etmek isteyen kadroda büyük bir rahatsızlık oluşturdu. Çok geçmeden Mustafa Kemal Paşa ile Bediüzzaman baş başa geldi. Paşa yapılan bu hamleden duyduğu rahatsızlığı dile getirerek "Biz senden yüksek fikirlerinden istifade etmek bekliyorduk. Sen geldin, namaza dair şeyleri yazdın, aramıza ihtilaf soktun." dedi. Bediüzzamansa geri adım atmadı. İmanın ve ezanın önemini vurgulayan sert ve kararlı bir cevapla duruşunu sergiledi. "Paşa, Paşa, İslamiyet'te imandan sonra en yüksek hakikat namazdır. Namaz kılmayan haindir. Hainin hükmü merduttur." Mustafa Kemal, bütün hissiyatını ve prensibini rencide ettiği halde bu sözlerinden dolayı Said Nursi'ye, görünüşe bakılırsa kırılmamıştı. Bilakis onu sakinleştirmeye ve nüfuzundan yararlanmak için onu kazanmaya çalıştı. Ankara'daki siyasi havanın meşrebine uymadığını anlayan Bediüzzaman için artık karar vaktiydi. Teklif edilen Doğu Anadolu Genel Vaizliği, 300 lira maaş, mebusluk ve Darül Hikmetil İslamiye'de sahip olduğu makamına denk bir makam, ayrıca bir köşk gibi cazip teklifleri reddetti. Siyaset yoluyla değil, Kur'an'ın icazının manevi kılıncıyla onları mağlup edilebileceğini anladı. İşte bu yüzden yeni liderlerle birlikte çalışmayı reddetti ve inzivaya çekileceği Van'a gitmek üzere 3 Mayıs 1923'te trene ile Ankara'dan ayrıldı. Şeytandan ve siyasetten Allah'a sığınırım diyerek siyasi mücadele adamı olan eski Said dönemini kapattı. Artık kendini tamamen Kur'an hakikatlerine, yani nurlara adayacağı yeni Said dönemi başlıyordu. Tarihin dönüm noktalarından biri olan bu meclis hatırası hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.